kubur ada tawassul. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم على ما نوى وعلى ما نوى على علماء السلف الصالح وعلى ما نوى صاحب الحاجة مصطفى keluarga وعلى جميع كل نية صلاة لحضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وعلى بقية إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى جميع العلماء العاملين والمجتهدين ولجميع المصنفين المتقدمين والمتأخرين ولجميع الحافظين القرآن المفسرين القرآن المحدثين ولجميع أولياء الله جميع الصالحين المسلمين والمعلمين والشاكرين إلى روح حضرة المرحوم كهجي رد أحمد فؤاد أساس شمس العارفين وكهجي رد أساس شمس العارفين وكهجي رد شمس العارفين وإلى روح حضرة كهجي توفيق المنور وإلى جميع سير العلماء الذين هم مؤسسون من نهضة العلماء في هذه البلدة إلى جميع أولئك التي سعوا في هذه البلدة وإلى جميع سير العلماء الذين هم مؤسسون من أهل السنة والجماعة إلى سلطان الشيخ القدر الجيلي والأخوة الراشدين سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم إن الله يقدس روحهم ويعلي درجات ما علينا خصوصا على أصحاب الحاجة وعلى المسلمين من بركاتهم والله وصحبه ومن في الدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا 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 بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وحل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وحل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وحل الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمسنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن آله المطهرين وأصحاب المهتدين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعلنا وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولجميع الأنبياء والصحابة والقرابة والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولي وفر صغيرا وكبيرا ذكر وأنثى إنما كان مشارق الأرض إلى مغاربها إن الله تعالى الكريم يأتي مشاعرهم وينور الرحم وينير درجاتهم علينا يا الله وعلى المسلمين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ولومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لسيدنا عبد القادر الجيلاني وسيدنا أحمد البدوي وسيدنا أحمد الرفاعي وسيدنا إبراهيم الدسوقي وسيدنا إبراهيم البيجوري وسيدنا بلسان الشاذلي وللإمام الشافعي وللإمام الحنفي وللإمام مالك المدني وللإمام محمد الحنبلي وعلى ابن شيخنا محمد خالد الكلاني وشيخنا شمس العارفين وشيخنا أسعد وشيخنا أحمد فؤاد أسد رضي الله عنهم وعن سائر سادة الصوفية المحققين والعلماء العاملين والمجتهدين. إن الله تعالى يحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم وينفعنا ببركاتهم وانوارهم واسرارهم والأمين في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لصاحب راتب سيدنا الشريف الحبيب عبد الله بن علي الحداد وعلوي وصلي وفور صغيرا وكبيرا ذكر وأنثى أينما كانوا الشرك العظيم المغاربها إن الله تعالى يقدس أرواحهم في الجنة ويعلي درجاتهم ويدعو علينا يا الله وعلى المسلمين من بركاتهم وانوارهم واسرارهم ولومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. توصل بالفاتحة إلى جميع أهل القبور من صاحب الحاجة baik dari Mas Gofar dan istrinya min abaihim wa ummahatihim wa dhurriyyatihim wa libatihim wa ustadihim wa mu'allim wa syaikhim ajma'in. Allahumma ufir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum waj'al ya Allah jannata ma'wahum. Lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لنا ولكم حاضرون ووالدين ووالديكم وأولادنا وأولادكم وأهلنا وأهليكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إن الله تعالى يغفر لنا ولهم ويرحمنا ويرحمهم ويرزقنا وإياهم علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا في الدين والدنيا والآخرة ويختم لنا ولهم بسر الخاتمة. اللهم يفتح لنا ولهم أبواب الخيرات ويصلح تعالى لنا ولهم أمور الدنيا والآخرة ويختم لنا ولهم بسر الخاتمة وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه سيدنا عبد القادر الجيلاني رضي الله عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا يا الله بكل خير وأن تجعلنا يا الله من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا بمعاملتك لأهل الخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل فتنة ومهنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتي كل سائر يا رحمن الراحمين يرحمنا. اللهم اغفر لنا يا الله وارحمنا والدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى ولكل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا يا الله وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم اصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا يا الله وأكرمنا ولا تهنا يا الله ويسر لنا ولا تعسر علينا يا الله وارضنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة بسلام آمنين يا أرحم الراحمين ارحمنا.
والجنة وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم السر منا ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب بلغه الوسيلة اللهم صل على محمد يا رب واتيه الفضيلة اللهم صل على محمد يا رب خصه بالفضيلة اللهم صل على محمد يا رب وارض عن الصحابة اللهم صل على محمد يا رب وارض عن الصلاة اللهم صل على محمد يا رب وارض عن المشايخ اللهم صل على محمد يا رب فارحم والدينا اللهم صل على محمد يا رب وارحمنا جميعا اللهم صل على محمد يا رب وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا رب واغفر لكل مذنب اللهم صل على محمد يا رب لا تقطع رجانا اللهم صل على محمد يا رب يا سامع دعانا اللهم صل على محمد يا رب بلغنا نزورها اللهم صل على محمد يا رب توشانا بنورها اللهم صل على محمد يا رب حفظانك وأمانك اللهم صل على يا رب واسكننا جنانك اللهم صل على محمد يا رب آجرنا من عذابك اللهم صل على محمد يا رب وارزقنا الشهادة اللهم صل على محمد يا رب هطنا بالسعادة اللهم صل على محمد يا رب واصلح كل مصلح اللهم صل على محمد يا رب واكفي كل مؤذي اللهم صل على محمد يا رب نختم بالمشفع اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا لطيف لم تزل بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل والمسلمين يا لطيف لم تزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل والمسلمين يا لطيف لم تزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين إلهي تمم النعمة
علينا ووفقنا لشكرك ما بقينا أذقنا برد عفوك والعوافي وهون كل مطلوب علينا فإنا لا نؤول في مهم ألم بنا ولا ما قد لقينا على أحد ولا سبب ولكن إذا ضاقت وكنت لها قمينا وصل على رسولك كل حين محمد النبي الزكي الأمين كذا آل وأصحاب كرام ومن والاهم والتابعين صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البرية يغار البدر من حسن وجهه تحيرت الأفكار في وصف معناه حبيب تجلى للقلوب مخاطبا فطبوا به شكرا وفي حسنه ثاه مليح حوى كل القلوب لحسنه فرحت وروح القلب من بعد إسراه رضيت به مولا على كل حالة فقل لي بعيد الدار دعني وإياه يواسلني طورا وطورا يسدني وهاء نارد بالذي هو يهواه فلولاه ما طاب الهوى لي متيم ولا استعذب طرف المدامع لولاه ولولاه ما حل الحدة لحاجز ولا استنشق العشق يوما حزمه صلاة وتسليم على خير مرسل محمد الداعي إلى السبل الأهدى برضوان الله وبشفاعة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالقرآن الكريم وبرضا الوالدين وبرضا المجتهدين ومعلم مشايخنا جميعا الحاج عبد الله بن عبد الواحد العلوي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق لا إله إلا الله وبحق أسماء لا حول ولا قوة إلا بالله اقض حاجاتي يا الله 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 يا قاضي الحاجات اقض جميع حاجاتنا يا الله يا مجيب السائلين ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين على كل حال ونعمة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Sebelum epon tak langkong menjanggolang dekat Sahibul Hajah Mas Gofar dan keluarga besar dari istri beliau saya berdekat toh penbala tetangga tak langkong nyon pengoporah menjanggolang dari lagi. Alhamdulillah yang belum semakin kita setajah saya datangnya pun dari Jenggawa bisa hadir musalla al-mubarak adin toh kalaban sehat wal afiyah. Sambung lain angin. Yang pertama adalah menyambung tali silaturahim yang dikemas kalaban pembacaan Ratibul Haddad
sehingga di maga itu tabarruk dekah al-ma'had ya, pesantren Petenggulah dan juga Mas Gofar kiki adito Sokraja Salafiyah Syafi'iyah Sokraja situ bandah dan juga dalam rangka pol-kompol kadintoh terus lagi kelebihan kajian kitab sehingga di mah saya bahas dalam betos makan lagi kadintoh kitab tafsir Yasin karangan Imam Al-Hamami Zadah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Mentermukah keleban berkumpulnya kita sedaja majelis kadintoh Allah ridha dan peleman dari kadintoh mentermukah kita sedaja oleh Allah beri aki kepungaan dijauhkan dan dibuang dari rasa kesedihan atau hal sebaiknya ndak Ka'bah amin Allahumma amin. Alhamdulillah kajian surah ya, kajian tafsir Yasin Al-Hamami Zadah kadin ampan pada ke ayat salamu qalam mir rabbir rahim. Jadi mila dekat itu ta'ala kong benjanggolang yang nanti kadin itu untuk membahas kadin itu secara bersama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Salamu qawlam min rabbir rahim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Qala al-musannifu al-imam Hamami Zada rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Qala Allah ta'ala salamun keselamatan kaulan firman mir rabbir rahim dari Tuhan yang maha penyayang. Jadi dalam hal ini jangkolang jadi Allah memiliki sifat Rahman dan Rahim yang dimana Rahman ini Allah berikan kepada seluruh makhluknya baik itu yang muslim ataupun non muslim. Rahman kalian itu Allah maha memberi ya, Allah maha pengasih. Jadi tidak salah ketika ada manusia tak menyembah Allah tapi kok bisa hidup ya, kok matanya tetap bisa melihat ya, padahal tak menyembah kepada zat yang menciptakan. Dalam hal ini ya maka hamba-hamba sesakadin toh itu mendapatkan sifat rahmannya Allah. Yang kedua Allah memiliki sifat rahim. Yang ini yang dimaksud dengan salamun qawlam min rabbin rahimin. Tuhan yang maha penyayang. Sifat Allah yang penyayang itu tertentu khususnya dekat pusira dekat orang-orang yang beriman, dekat orang-orang yang beriman. Jadi ayat Kak Dinta menerangkan secara bebas epon. Jadi keselamatan perkataan atau firman yang datangnya dari Allah yang maha penyayang. Ayyusallimu alaihim qalan ayyakulu Allahu lahum qawlan. Artinya Allah berkata, Allah berfirman. Yang dimana firmannya Allah itu berupa qaul, berupa perkataan. Kan itu kita bisa kaji ya, kita bisa kaji bahwasanya yang ada sekarang adalah Al-Quran. Kita mengutip dari yang lagi viral Panji Gumilang. Jadi beliau mengatakan qala Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Qur'anil Karim ya. Kenapa? Karena Allah memberikan karena Allah ya memberikan mewahyukan memfirmankan wahyu itu melalui Kanjeng Nabi. Oleh karenanya ini perkataan Kanjeng Nabi bukan perkataan Allah. Cuman hal kadin toh sudah terjadi ikhtilaf di kalangan ulama dari kalangan Mu'tazilah dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berarti nanti kita harus belajar ilmu kalam. Jadi banyak hal ilmu yang belum kita ketahui. Ya. Kemudian dalam hal ini Allah berfirman ya keselamatan ya. Jadi dapat disimpulkan bahwasanya kelak di surga penghuni surga itu akan mendapatkan salam dari Allah seakan-akan assalamualaikum ya ahlal jannah,
Subhanallah. Kearifan nikmat yang paling besar. Ya. Kok bisa seperti itu? Ya. Waruya an Jabir, waruya dan diriwayatkan an Jabirin dari Jabir radhiyallahu anhu, annahu qala, alaihi salatu wassalam. Dari sahabat Jabir radhiyallahu an bahwasanya kanjeng Nabi pernah bersabda, bainama ahlul jannati fi na'imihim, bainama ahlul jannati fi na'imihim, ya, ketika para ahlul jannah, para penghuni surga itu berada di dalam nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada mereka, irsaqu ahlahum nurun farafa'u ru'usahum faidan rabbul izzati qad ashrafa alaihim min fawqihim. Jadi kanjeng Nabi bersabda menceritakan bahwasanya ketika ahlul jannah itu bersenang-senang dengan nikmat yang Allah berikan di surga, tiba-tiba ada kilat, tiba-tiba ilsato'ah. Sato'ah gadintoh makna epon adalah bersinar. Apa yang bersinar? Nurun. Jadi ada cahaya tiba-tiba di atas kepala ahlul jannah. Ternyata terkejut bukan kepala ahlul jannah gadintoh, ya. Ada cahaya tiba-tiba datang, ternyata idzan, ya, Rabbul Izzah, ternyata saya hadir adalah Allah Rabbul Izzah. Subhanallah. Okay. Ketika kadisa qad asyrafa alaihim min fawqihim, Allah ku menampakkan, mewujudkan, ya, alaihim atas mereka ahlul jannah min fawqihim, di depan mereka ahlul jannah. Jadi nanti di surga Allah akan menampakkan, Allah akan membuat hijab antara makhluk dan khalik, ya, antara Tuhan dan ciptaan, akan diangkat hijab. Kemudian makhluk atau hamba ketika itu bisa langsung menyaksikan, bertemu, melihat kepada Allah, ya. Hal ini yang dimaksud dengan salamun qaulam mir rabbir rahim. Janggolang, mungkin di sini percontohan seperti Mas Levi. Ketika masih masa muda, ya, ada wanita cantik banget, ketemu di jalan, ya, ketemu Mas Levi, disapa sama wanita cantik, hai Levi, senang tidak? Itu wanita yang sampean belum kenal. Tapi bagaimana seandainya wanita itu sampean kenal? Ayu Ting Ting mungkin, Kajol, betapa bahagianya hati, padahal tak kenal dia ke kita. Ini masalah canggolang nafsos yang berbau kesenangan. Tapi coba bayangkan ketika seorang kepala desa menyapa kita, hai Pak Levi, tapi yang nyapa itu adalah kepala desa. Senang tidak? Ada nikmat tersendiri. Atau bupati, atau gubernur, atau bahkan presiden Pak Jokowi tiba-tiba ke Jenggau, ya, tiba-tiba ketemu sama Mas Levi. Levi, betapa bahagianya. Jangankan disapa, bawain saus, wah, saya menjadi kebanggaan yang luar biasa. Kenapa? Karena telah disapa oleh seorang manusia yang punya martabat, yang punya kekuasaan, yang punya kelebihan, cantik, kaya, dan lain sebagainya. Subhanallah. Ketika nanti di surga, ternyata yang menyapa bukan mereka-mereka yang kata kita mulia itu. Yang menyapa kita nanti adalah Zat yang menciptakan. Apa? Kemudian salamu qawlam mir rabbir rahim. Salamu qawlam mir rabbir rahim. Allah langsung menyapa dengan kuasanya, ya, subhanallah. Jadi diceritakan lamun kanjeng Nabi nanti di surga ahlul jannah tiba-tiba terkejut padahal sudah menikmati nikmat yang diberikan oleh Allah. Ternyata ada nikmat yang lebih besar daripada nikmat yang sudah diberikan kepada ahlul jannah. Apa itu? Mendapatkan salam dari Allah, ya. Subhanallah. Berarti kalau ingin belajar jadi penghuni surga dimulai dari sekarang. Cek saking janggolang yang Mas Levi, ya, bertemu dengan Ghaffar, assalamualaikum Mas Ghaffar. Latihan assalamualaikum dulu, ya, latihan. Tapi sekarang kan sudah mulai tergurus, ya. Hal-hal yang sepele ini kadang kita tidak lakukan, ya, ya, kadang kita tidak lakukan, ya.
Jadi itu yang akan terjadi. Kemudian berarti kesimpulannya adalah maka nanti Allah qad asyrafa alaihim min fawqihim. Ya, faqala assalamu alaikum. Ya. Faqala assalamu alaikum ya ahlal jannah. Fadzalika makna qaulihi ta'ala salamu qaulan min rabbir rahim. Jadi ketahuilah sesungguhnya ketika di surga Allah akan mewujudkan wujudnya kepada ahlul jannah. Pas di hadapan ahlul jannah dan Allah akan berkata, ya, assalamualaikum ya ahlal jannah. Ya, ini ucapan sapaan sambutan. Dari siapa? Dari Zat yang menciptakan. Subhanallah. Itu kalau seandainya yang berkaitan dengan kesenangan dalam hal ini lawan jenis mungkin ya yang laki-laki disapa oleh perempuan yang paling cantik sedunia sudah, maka ada kesenangan tersendiri. Hai. Ya. Atau bahkan yang berkenaan dengan kedikjayaan, pemimpin yang menyapa kita. Subhanallah. Mungkin artis yang menyapa kita, langkong-langkong ya, para ulama ya, para kiai umpamana ya, yang menyapa kita itu menabi itu Hadrah Syekh ya, Ki Abdul ya, atau Baki Lutfi ya, atau Masyarah ya, Ki Muhyiddin Abdul Somad ya, menabi Ki Azaim ya, atau bahkan Masyarah Syekh Ahmad bin Muhammad ya, atau bahkan Al-Habib Al-Hafidh ya. Subhanallah ya. Kalau kita disapa itu ada kesenangan tersendiri. Subhanallah. Tapi nanti di surga kita akan mendapatkan salam assalamualaikum ya ahlal jannah. Yang berbicara sekali itu, seadabu sekali itu adalah Allah. Betapa bahagianya. Maka ketika itu terjadi akan diterangkan nanti ya oleh Kanjeng Nabi ya. Ketika kita seperti itu, keadaan kita seperti itu, bagaimana yang akan terjadi akan dijelaskan sekarang debu-debu dari Kanjeng Nabi. Kemudian ya, fayanzuru ilaihim wa yanzuruna ilaihi ta'ala, maka ketika itu ya Allah akan melihat mereka ahlul jannah dan ahlul jannah itu akan bisa melihat Allah. Ya. Wala yaltafituna ila syai'in min na'imin madamu yanzuruna ilaihi. Ya. Jadi ketika itu tidak tertarik siapa ahlul jannah kepada sesuatu yang nyata sesuatu itu dari nikmat-nikmat selama ahlul jannah itu melihat kepada Allah. Ya. Tak tertarik gitu kepada sesuatu nikmat satupun selama dia ahlul jannah melihat Allah. Fayansawnan an-na'ima kullahu. Maka ketika itu ahlul jannah ya akan lupa, akan meniadakan, akan melupakan semua nikmat-nikmat. Ya. Kenapa? Biladzati musyahadati jamilil jalal. Karena saking lezatnya bermusyahadah, ya, menyaksikan secara langsung, ya, melihat secara langsung kepada Dzul Jalali wal Ikram, zat yang memiliki keagungan, yaitu Allah. Jadi semuanya nikmat akan terkuras. Tapi kalau di dunia kan masih Allah kalah dengan dangdut, ya, dengan hal-hal yang tidak Allah, ya. Apalagi di akhir zaman sekarang, maka tak pada waktu itu ketika Allah disebutkan, buktinya Allahu Akbar, tetap kita mencari dunia, tak tertarik untuk saya sudah dipanggil, ya. Tapi setidaknya insya Allah kalau kita setidaknya sebagai keadaan terpanggil, ya, cuman tak bisa ngestok, mungkin ada kewajiban yang lain, ya. Cuman pada umumnya semakin gak itu, maka jarang orang-orang yang ya merasakan nikmatnya ahlul jannah. Apa itu? Yaitu menyaksikan Allah, ya, menyaksikan atau bertemu dengan Allah. Nabi sekarang kan bukan hal yang istimewa. Kalau seandainya kita main logika, ya, main akal, ya, main akal, kamu dikasih uang 1 triliun, yang pertama, yang kedua disuruh sholat subuh. Kamu kalau mau uang yang 1 triliun, jangan sholat subuh, aku akan kasih 1 triliun. Kalau tidak mau, maka aku akan kasih sholat subuh. Masih insya Allah masih melesi 1 triliun, karena lebih nikmat kata akal, ya.
Ternyata nanti kelezatan apapun, nikmat apapun, 1 triliun, 5 triliun, dan triliun tak terhingga itu, atau manusia paling cantik, ya, manusia paling ganteng, ya, manusia paling mulia, punya tingkatan kekuasaan yang sangat dahsyat, semuanya akan hilang dengan satu nikmat. Nikmat apa? Musyahadah, ya, musyahadah, menyaksikan, yang bertemu, melihat Allahu Azza wa Jalla. Jadi latihan kan itu, latihan menjadi penghuni surga, ya. Jadi Nabi yang pun azan, atau ketika disebutkan nama Allah, atau sebutkan, biasakan diri hati kali itu bergetar untuk hati kerja kajian pun Allah, astagfirullah, la ilaha illallah. Apa baik kalimat thayyibah, ya, agar kita terlatih. Jadi pantas bagi pada suara keipon Allah. Tapi mau tak latihan di menjadi penghuni, nah, karena kebanyakan di akhir zaman ini banyak yang berlatih menjadi penghuni neraka. Bahkan ada yang nantang, nggak apa-apa aku masuk neraka. Nggak sih kuat. Tanpa terasa kita latihan menjadi penghuni neraka. Na'udzubillah, ya. Yang benar adalah kita latihan untuk menjadi penghuni surga, ya. Wallahu a'lam, ya. Kemudian ya, musyahadah, ya, jamaladil jalal hatta yahtajiba, sehingga tertutup anhum dari mereka ahlul jannah, fayabaki, ya, maka tetap nuruhu, apa nurnya Allah, wa barakatuhu, dan barokahnya Allah, fi diyarihim, di dalam rumah-rumah mereka ahlul jannah, hatta yarawnahu thaniyan wa thalithan, sehingga melihat siapa ahlul jannah kepada Allah yang kedua kali dan ketiga kali. Ternyata kemuliaan kenikmatan itu setelah Allah wujud, kita bisa menyaksikan Allah, musyahadah langsung, melihat Allah, kenikmatannya kalian tidak ada, ya, tidak ada itu, ya, selain nikmat bertemu melihat Allah. Dan kejadian ini tetap tidak berlangsung lama. Kenapa? Karena Allah menutup hijabnya lagi antara khalik dan makhluk. Tapi Cangkulang Nabi Madura kan faham saja, ya. Coba saya anukan dengan Madura. Jadi Cangkulang, ada sesuatu yang perlu kita pikirkan dalam hal itu. Yang pertama tentang firmanullah, ya, ya, firmanullah itu, firmannya Allah itu tidak sama, atau perkataannya Allah, zat yang menciptakan kita, sama dengan suara-suara atau perkataan-perkataan makhluknya. Apakah nanti firmanullah itu seperti bunyinya jangkrik? Tidak, jelas tidak. Atau seperti suaranya manusia? Tidak. Makanya qaul atau perkataan Allah yang dimaksud di surga itu adalah perkataan yang tidak ada yang menyamai, karena Allah berbeda dengan yang baru. Kayak apa nanti di surga? Lagi-lagi dan ulama Torah cek keburu nyari Allah. Karena di akhir zaman ini banyak yang mencari Tuhan. Pokoknya enggak. Lawang nanti kita sudah dijamin ketemu sama Allah di surga. Di akhir zaman ini banyak yang mencari Tuhan, akhirnya ngaku jadi malaikat Jibril, ngaku jadi nabi, rasul, ya. Lagi-lagi saya ingat catatannya, di surga kita akan tahu itu suara Allah, perkataan Allah bagaimana. Kita akan bertemu dengan Allah, bagaimana Allah nanti di surga. Jangan difikirkan di dunia. Jangankan mikirin surga, ya. Kita mikirkan tidur aja nggak nyampe. Jadi banyak di akhir zaman itu yang karena cerdasnya akal sampai tak sadar bahwa dirinya tersesat, sehingga gue nyari Allah, padahal Allah nanti ketemunya di surga. Kayak cahaya tadi ini yang apa, yang berbau apa, bisa berpikirnya kita itu salah tadi, ya. Jadi ahlul jannah tiba-tiba terkejut dengan adanya sinar itu berupa nur, cahaya. Nanti ini Cangkulang, ya. Teman-teman atau saudara kita di Islam Bejawen itu ketika zikir sampai tingkatan A, B, C, 1, 2, 3 sampai sehingga ada cahaya itu. Takutnya dia mengatakan dia Tuhan, gitu. Karena cahaya Allah itu tak sama, kan? Allahu nurun, Allahu nurus samawati wal ard. Mathalunuhi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujajah, dan seterusnya. Tapi cahaya yang dimaksud tak sama dengan cahaya ting. Ya, hati-hati kan.
Jadi ketika di antara kita yang tadabbur, azimah, bertapa, taqarruban ilallah niatnya, kemudian setelah fokus tiba-tiba ada cahaya, jangan sekali-kali mengatakan dia Tuhan, dia Allah, itu cahaya. Tidak. Ya, tidak akan sama. Memang Allah cahaya. Sebagaimana Allah nurus samawati wal ardh. Tapi tidak ada yang menyamai cahaya Allah. Seandainya ada yang menyamai kan enak. Tadi malam saya ketemu dengan apa? Dengan cahayanya Allah. Nanti saingan itu dengan apa? Dengan cahayanya. Oh, dengan cahayanya lampu dan lain sebagainya. Allah suci dari hal sama dengan makhluk. Jadi itu biar tidak terjadi pikiran yang mengambang di akal. Allah nanti bertemu dengan Allah, kemudian cahaya kayak apa ya? Sudah, itu nanti di surga, bukan di dunia. Di dunia enggak usah dipikir, kan belum. Nanti kalau di surga ayo kita sama-sama mikir kayak apa ya Allah gitu. Sip itu. Kalau sekarang memikir karena akal ada qaid, ada batasan. Tidak mampu akal. Tak mampu. Nabi tak pernah juga tak mampu. Kita tafakuri bentar singkatnya. Posera epon yang mau bertemu dengan Allah, maka bertemu dengan makhluknya dulu, baru bisa bertemu dengan Allah. Mau tak bisa berarti tidak bisa. Seperti umpamanya, janggolang kita tahu matahari itu makhluknya Allah. Bahkan ada manusia yang menyatakan matahari Tuhan. Dari saking dahsyatnya ciptaan Allah yang namanya matahari. Ya, itu makhluk. Ya. Seandainya kita lihat ketika di sawah kan panas ya. Itu jauhnya sekian ya juta kecepatan cahaya. Sekian juta berarti jauh banget. Jauh. Ya. Coba apakah ada manusia yang pernah mendekati matahari? Tidak ada. Walaupun toh ada, hancur belum sampai ke matahari itu. Udah saking panasnya. Panasnya yang sejauh ini aja ketika di sawah kan, panas kan. Hancur itu. Itu makhluk. Bahkan Nabi Musa alaihissalam ya ingin bertemu dengan Allah. Padahal Nabi Musa sudah hakul yakin. Ya, tapi umat-umatnya. Dulu ada Firaun, siapa Tuhanmu Firaun? Mana Firaun itu? Sekarang ya Musa kita sudah yakin beriman kepada Allah. Tapi pertanyaannya adalah siapa Tuhan kita ya Musa? Allah. Di mana Allah? Nabi Musa yang minta petotu dari Allah, akhirnya meminta izin untuk bertemu dengan Allah karena beliau kalamullah. Ya, akhirnya ampun kita bahas di sebelum epon. Allah ya menciptakan cahaya. Bahasa tergulah menciptakan cahaya, ya. Gunung Tursina itu hancur. Tidak bisa. Nabi Musa tidak bisa. Ya, berarti bagaimana cara kita cara kita menangkap keyakinan kepada Allah, tentang Allah, ya singkatnya kan itu hikmah ngaji. Nanti di surga. Kalau di dunia jangan dipikir. Karena pasti tak masuk akal, karena di atasnya akal itu. Bukan tak masuk akal, karena paling akal itu. Istilah kecerdasan kita ya. Istilah akal itu karena Allah paling masuk akal. Dari saking masuk akalnya sampai akal biasa, akal makhluk tidak nyampe untuk berpikir. Ya, seperti itu. Jadi jawabannya itu kalau ada udak-udak dalam hati, berarti Allah kayak apa? Kadang gitu. Ya, maka jawablah nanti di surga. Kalau masih otak bertanya, karena di akhir zaman pasti otak ini cerdas, tanya boleh. Maka jawablah, kamu itu ikut siapa? Kanjeng Nabi. Ya, Kanjeng Nabi itu sudah bertemu dengan Allah bukan? Ampun. Kapan? Ketika Isra Mi'raj. Terus bagaimana ketika dia bertemu? Apakah Kanjeng Nabi menceritakan bahwasanya Allah adalah A, B, C, D? Tidak. Yang ada cuman at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Jawaban Kanjeng Nabi, ya. Kemudian Allah menjawab, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Nabi tidak ya Allah, bukan untuk hanya saya keselamatan, ya, tapi untuk seluruh umat. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Berkumpul malaikat semuanya. Ya, kemudian Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim dan seterusnya. Lestarikan itu Preman Kanjeng Nabi ya.
Berarti intinya kalau kamu ingin bertemu dengan Allah, maka sholatlah. Sekali kesimpulannya apa? Mungkin katanya liar, pokoknya sholat. Sholat si khusyuk, sholat yang bagaimana, yang futur, yang mulaku rabbi. Tidak usah sholat Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Sudah, kita itu sudah bertemu dengan Allah. Cuman karena memang kita ya, banyak hijabnya ya. Ya, kita tidak, setidaknya kita ihsan lah ya. Antu mina billah ka'annaka tarak fa illam takun tarak fa innahu yarak. Ihsan itu imannya orang yang ihsan adalah menyembah atau percaya beriman kepada Allah seakan-akan kita itu ya melihat Allah. Oh, saya tak bisa melihat, maka yakinlah bahwasanya Allah memperhatikan melihat kita. Seperti itu. Jadi intinya kalau ada pertanyaan, sholatlah. Maka ketika dalam sholat kita sudah sempurna, sudah bertemu dengan Allah. Selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terus di antara kita. Ya. Contoh simbolnya. Lastira sholat besok asokor sampai nangis. Nggak siapa yang beriin tunya 10 triliun juga. Tapi tidak ada itu. Termasuk saya bentar. Jadi setelah sholat aja, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga jawab lagi tuh. Kena. Malah. Ya. Tapi dah tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kayak baru terpangki dengan Allah. Ya. Aromasa, mentah penggingguan, aromasa, merasalah terpangki, merasa bertemu dengan Allah, merasa melihat Allah, itu ihsan. Tapi tidak ada itu. Ya, makanya lagi-lagi dan kuliah nyinggung tentang gak itu. Jadi asyukur ala ta'ah. Syukur itu atas ketaatan. Ya, alhamdulillah itu atas ketaatan. Ya. Asyukru ala ta'ah ini sabda dalam Kanjeng Nabi. Asyukru ala ta'ah wasabru ala al-ma'asi. Syukur itu atas ketaatan. Ya, jadi ketika kita telah melaksanakan ketaatan, kita harus bersyukur, mengucapkan alhamdulillah. Kok bisa? Kebanyakan dari kita kan kalau dapat rezeki, dapat kebahagiaan, ya alhamdulillah. Tapi kalau tidak sholat biasa aja gitu. Ketika sholat, setelah sholat kita tidak bersyukur, biasa aja. Ketahuilah ya bahwasanya sabda Kanjeng Nabi yang dinamakan syukur itu ketika kita telah melakukan ketaatan. Ya. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini nikmat paling besar itu kita bisa melakukan ketaatan. Seperti Kak Adinto, kita berkumpul kemudian kita mengadakan kajian, majelis ilmu. Itu adalah nikmat, ketaatan. Maka perlu disyukuri. Setiap di akhir majelis kita alhamdulillah. Nah ini nanti nyampe ke debu la in syakartum lazidnakum. Ya, kalau kamu bersyukur maka akan Allah tambah nikmat. Karena ada yang mengatakan kita rezeki, sudah dapat rezeki. Ya, makna syukur alhamdulillah. Padahal sudah alhamdulillah saya. Kok tidak ditambah nikmatnya ya? Agak keliru lah memapai syukur. Karena syukur itu atas kenikmatan. Ya. Pada hakikatnya syukur adalah atas kenikmatan. Kok bisa? Ayo kita tafakuri. Lagi-lagi umpamanya sholat subuh. Sholat subuh itu diwajibkan untuk seluruh manusia. Tapi dikurangi orang yang non muslim. Berapa miliar di dunia? Tak sholat subuh sudah. Ampun tak aja subuh. Tore, kurangin boleh. Orang-orang yang sefasik atau orang yang Islam KTP. Berapa miliar ya? Seluruh dunia. Ternyata kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah beri kuasa untuk melakukan sholat subuh. Nikmat besar benda. Nikmat raja kan itu. Nikmat raja. Khususiyah itu. Ya. Karena Allah menciptakan miliaran manusia, salah satu yang dipilih adalah kita untuk bisa melakukan ketaatan itu. Maka sepatutnya harus bersyukur. Kalau selain ketaatan, seumpamanya rizki, ya kayak kita di sini, Canggolang, kita bekerja dikasih rizki oleh Allah, ya
Cangkolang ketika panjenengan santen kula lako oleh pese punten, dapat uang punten. Dapat. Cangkolang agama panjenengan pun apa? Apakah non Islam Allah tak kasih uang juga ketika bekerja itu? Dikasih juga kan? Artinya nikmat uang jangankan orang muslim, non muslim pun Allah kasih. Tapi nikmat Allahu Akbar, Assalamualaikum tidak. Khusus itu. Jadi ketika sampean bilang alhamdulillah, orang Kristen makin alhamdulillah sebenarnya itu. Malah kalau soal duniawi kekayaan Amerika ya. Loh, kita masih tingkatan alhamdulillah karena duniawi. Padahal duniawi itu orang Kristen pun punya, orang non muslim pun punya ya. Jangkolan ya, matur muka paham ya, dan mudah-mudahan kalau tidak Allah memahamkan kepada kita seteja. Jadi syukur itu atas ketaatan. Setelah sholat, assalamualaikum, alhamdulillah. Berzikir, setelah berzikir, alhamdulillah. Setelah sedekah, alhamdulillah. Karena ketaatan. Setelah bantu orang, alhamdulillah. Setelah makan, taat nggak itu? Ketaatan tidak. Kalau tenaganya di beribadah, maka keadaan itu ada juga ketaatan. Alhamdulillah. Baru nanti ditambah dengan apa? Dengan ketika Allah memberikan nikmat. Alhamdulillah. Kalau agak belok gini ya. Dikasih rezeki uang sama Allah, alhamdulillah. Tapi ketika mendapatkan nikmat yang paling besar yaitu bertemu dengan Allah, salat, kita ndak alhamdulillah, biasa aja gitu. Kan kebalik gini. Kebalik gitu. Alhamdulillah. Nah boleh jangan banyak hasilnya. Kayak Mas Levi umpamanya, waduh orderan 1 bulan ini 1 M. Alhamdulillah gitu. Alhamdulillah. Tapi setelah salat biasa aja, kebalik. Ya, kebalik. Ya, setelah salat alhamdulillah. Nah, baru nanti ketika dapat hasil ya berapa itu alhamdulillah. Tapi kalau kebalik nanti malaikat, wah kamu dapat uang 10.000, alhamdulillah. Ya, padahal kecil itu loh. Kamu habis sholat yang itu adalah merupakan ketaatan dan orang tertentu, manusia tertentu. Kamu kok tidak bersyukur sih? Malah yang ada kan, dasar kamu tidak sholat. Malah seperti itu. Malah menghina orang-orang yang tidak sholat. Itu terlebih itu. Seakan-akan dia adalah ahli ibadah, tapi dia tak pernah bersyukur akan ibadah yang dia dapatkan. Tapi kalau bersyukur maka tidak sembarangan itu. Malah kalau melihat orang tidak sholat dalam hatinya, ya Allah, gerakkan hatinya untuk ingat kepadamu ya Allah. Baru tak sholat tak, tak sholat tak. Umpamanya ini. Tapi yang banyak kita kan seakan-akan kita merasa ibadah. Jadi ketika melihat orang tak sholat langsung aja dasar dia itu tak sholat. Ya, lah ini menandakan mungkin dianya ketika melakukan ketaatan dia tak bersyukur kepada Allah, ya. Akhirnya tak membawakan kepada keberkahan, ya. Wallahu a'lam. Sadian. Wakilah dan dikatakan tusallimu alaihim al malaikatu. Yang dimaksud dengan salamu qawlan min rabbir rahim adalah tusallimu memberikan salam alaihim kepada ahlul jannah al malaikatu, siapa para malaikat. Mir rabbihim dari Tuhan mereka ahlul jannah. Jadi ada yang mengatakan qaulan atau perkataan assalamualaikum tadi adalah dari para malaikat. Yang pertama tadi dari Allah. Tafsir yang kedua bukan Allah tapi malaikat yang mengatakan kepada ahlul jannah, ya, yang di mana salam itu adalah ucapan salam yang datangnya dari Allah. Qala Muqatil, dan berkata siapa Imam Muqatil, tadkhul al malaikatu ala ahlil jannah, masuk siapa para malaikat ke ahlul jannah, min kulli babin, dari setiap pintu. Jadi janggolan pintu surga. Surga itu banyak ya. Pintunya juga bukan satu, walakin mutafarriqo, ya. Maka dari ini kita bukan waktunya untuk salah menyalahkan, tapi bagaimana kita konsen menjalani jalan kita untuk menuju surganya Allah, ya. Jangan konsen menyalahkan, kalau gitu kamu tidak surga, kalau gini yang surga gitu. Ya, jangan sibuk mikir itu, tapi pikirkan ya bagaimana kita fokus menjalani jalan kita untuk menuju surga. Jadi jalan pintu surga itu banyak, min kulli babin.
Yaquluna, berkata siapa para malaikat, salamun alaikum ya ahlal jannati min rabbikumur rahim. Jadi para malaikat mengatakan kepada ahlul jannah, ya ahlul jannah, salamun alaikum ya ahlal jannah min rabbikumur rahim. Ya, assalamualaikum, keselamatan bagimu ahlul jannah yang datangnya dari Allah. Ya, ini disambut ucapan hai, bahkan bilang selamat. Tapi ucapan ini adalah dari Allah. Ketika umpamanya Ghaffar ya ketemu bilang, saya yang bilang, wahai Ghaffar, kamu menjadi manusia yang selamat. Ya, mungkin selamatnya ketika di musola ini aja dan saat ini. Besok belum tentu. Tapi kalau seandainya yang mengatakan ini adalah Panglima TNI, wahai Ghaffar, kamu termasuk orang yang selamat, maka nanti setiap 24 jam itu dijaga oleh pasukan TNI. Beda. Orang yang mengatakan selamat saya atau Panglima beda. Maka selamat beneran itu Panglima. Tapi karena manusia bisa aja kalau tidur prajuritnya, bisa aja tidak selamat Ghaffar. Lah, ternyata ini adalah malaikat yang menyampaikan salam kepada ahlul jannah. Salamnya apa? Keselamatan untuk para penghuni surga. Dari siapa kata-kata selamat ini? Ya, dari Allah. Maka ya ketika sudah Allah yang mengatakan, wahai Ghaffar, kamu selamat. Ya, rengik pun nyamuk pun tak akan berani menghinggap itu. Ya, kalau sudah Allah yang berfirman selamat, ya, maka selamatlah. Ya, selamat maka selamatlah. Ini yang terjadi. Jadi malaikat ketika itu menyampaikan kepada ahlul jannah bahwasanya mereka mendapatkan keselamatan dari Allah. Ya, salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang mengucapkan salam itu malaikat yang datangnya dari Allah. Ini tafsir yang kedua. Warwiya an ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dan diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, berkata, yakunu ala babi adna ahlil jannah, ada di bawah, ada di pintu paling rendahnya surga. Jadi surga ternyata ada macam-macam. Ada jannatul naim, ada jannatul firdaus, dan lain-lain. Ya, nah, ini diterangkan dari hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya Kanjeng Nabi itu bersabda, ya, nanti ada di pintu surga yang paling rendah. Pintunya surga yang paling rendah. Ada apa? Ya. Sab'una hajiban. Ya, ada 70 penjaga. Jadi surga yang paling rendah terdapat 70 penjaga. Kak itu paling cek miskinnya sudah saking copo atau orang yang paling ndak punya, penjaga pintunya aja 70 orang. Dan bukan orang ya. Ini malah malaikat hajib ya. Fa idza ja'at al malaikatu ila ziyarati ahlil jannah, maka ketika datang siapa malaikat untuk mengunjungi para ahlul jannah, yaqulu al hajibuna, maka berkata para penjaga dari pintu-pintu surga itu, idhabu ya, ketika ada malaikat yang lain selain 70 penjaga pintu surga itu, ada malaikat lain ingin berziarah mengunjungi ahlul jannah di dalam pintu itu ya, maka apa katanya, kata para penjaga pintu surga, idhabu, nyuka cok ganggu, jangan diganggu. Kenapa? Laisa hadza waqtaz ziyarah, ini bukan waktunya berkunjung. Kenapa? Karena li'annal mu'minina, karena sungguhnya orang-orang yang beriman, yajlisuna, lagi duduk santai, ma'al huri, bersama para bidadari. Oh, keren itu. Ya, cok ganggu para ahlul jannah, Mas Levi, amin. Semuanya kita lagi menikmati. Kenapa? Karena di dunia tuh besok nanti malam tidur, mari tedung lakuna ceke, tempuan ceke, salah aku mikirin otak, sing abus orang bini,
Sehingga bos orang laki, sehingga bos kau itu ruwet dulu. Nah, ketika di surga nggak ada itu kesusahan, keresahan, kesedihan nggak ada. Makanya kata malaikat penjaganya, jangan ganggu malaikat, jangan. Ahlul jannah ini lagi menikmati nikmat yang Allah berikan. Lagi duduk-duduk dia, santai dengan para bidadari. Fayatana'amuna ma'ahunna, mereka itu saling menikmati nikmat yang diberikan oleh Allah ma'ahunna bersama para bidadari. Contohnya apa? Tak usah contoh lagi. Ya, tak usah dicontohkan. Jadi ketika itu ahlul jannah lagi bersenang-senang dengan bidadari. Fatadhabu al malaikatu, maka pergi siapa para malaikat. Ya, jadi tak ziarah, tak jadi berkunjung kepada ahlul jannah. Wa ba'da dzalika, dan setelah itu yaji'una, datang lagi siapa para malaikat, wa yadkhuluna, dan masuk mereka alal mu'minina, untuk menemui orang-orang mukmin yang ada di dalam surga. Wa yuballighuna, dan menyampaikan siapa para malaikat salamallahi ta'ala, ya, salamnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ya'tuna, dan memberikan lahum, bagi mereka ahlul jannah, hadiyatallahi ta'ala, hadiah yang datangnya dari Allah. Jadi di lain kesempatan malaikat datang lagi, kemudian masuk ke surga itu dan menemui orang-orang mukmin yang masuk surga. Kemudian juga sambil membawa hadiah dari Allah. Apa hadiah Allah untuk ahlul jannah ketika itu? Wa yaquluna innallaha ta'ala yarda ankum, ya, innallaha ta'ala yarda ankum, sebenarnya Allah Subhanahu wa taala ridho kepadamu. Jadi hadiah dari Allah, ahlul jannah mendapatkan ridho dari Allah. Subhanallah. Semakin kan kayak yang dapat ridho Allah. Seakan-akan sepele, ternyata ini adalah nikmat yang paling besar nanti. Jadi hadiah dari Allah yang diberikan kepada ahlul jannah adalah keridhoannya Allah. Ridho Allah. Mereka akan diberikan ridhonya Allah. Kemudian hadza ma'na qaulihi ta'ala salamu qaulan mir rabbir rahim. Inilah makna dari ayat salamu qaulan mir rabbir rahim. Thumma yunadi al-munada, kemudian menyeru siapa? Al-munada, orang-orang yang memanggil, ya. Ya ahlal jannah, ya. Wahai penghuni surga. Inna lakum antasihhu, ya. Ya. Antasihhu, ya. Wahai para malaikat menyeru kepada ahlul jannah, wahai penghuni surga, kamu harus sehat. Fala tasqamu abadan, dan janganlah kamu sakit. Artinya maknanya adalah sesungguhnya bagi penghuni surga itu sehat terus, ya, sehat antasihhu, ya, antasihhu, dia itu penghuni surga sehat terus, tidak ada yang sakit. Fala tasqamu, tidak ada yang sakit. Jadi kalau masih di dunia, ya, kemudian sekali-kali ini sekali gigi yang ulang sekali gadin to maklumi aja karena masih dunia. Bila ya kok pas tolong tadi manusia saya tak pernah sakit tuh. Jawabannya adalah satu, di mana? Surga. Jadi tidak ada sesokan, tidak ada yang sakit itu. Tidak ada, ya. Tidak ada yang sakit, semuanya sehat. Bukan begitu Mas ya? Walaisa lakum al-mautu, dan penghuni surga tak pernah mati. Ya, makanya di dunia, maaf yang kolang, saya orang yang hebat kan itu, yang mau memiliki ilmu hidup selamanya, kan ada itu. Kalau zaman dulu, napa ilmu pernah penyawan, saya tak bisa mati ya, napa ya, ro tamtu, apa ya. Manusia itu rugi. Kenapa? Karena Allah sediakan itu nanti ketika di surga kita tak akan mati, hidup terus. Ya, kok bisa odi terus? Ya, tidak mungkin kalau di dunia. Ada tempatnya di mana? Di surga. Nanti kita walaisa lakum al-maut, maka tidak ada lakum bagi kalian ahlul jannah al-maut, apa mati, kematian. Tidak ada. Walakum asy-syababu, dan bagi kita tidak ada tua, bagi kita model meloloh, ya. Walaisa ba'dal yaum ghumum, ya.
wala humum wala saqamun. Ya. Dan bagi penghuni surga di hari itu, ya, ketika kita sudah di surga, itu tidak ada kesusahan, tidak ada kesedihan, bahkan tidak ada sesuatu yang menyakitkan. Tidak ada itu. Tidak sedih, tidak risau, besok orderan berapa ya? Ada nggak ya? Tidak gitu maksudnya. Atau lakuna, duh siapa saya mulai rezeki aja apa ya, tidak ada keresahan sedikit pun tidak ada itu. Tidak ada resah, tidak ada sedih, ya, tidak ada rasa sakit, tidak ada. Ya. Kemudian wa innakum fi kulli sa'atin takununa fi khairin wa barakatin. Ya, dan sesungguhnya kalian ahlul jannah di setiap waktu itu ada kalian di dalam kebaikan dan keberkahan dari Allah. Walakum al-aqlu wasyurubu. Ya. Dan bagi kalian minuman dan makanan dan minuman. Walaysa lakum al-baul wal ghaidu. Ya, bagi penghuni surga tidak ada kencing dan BAB. BAK dan BAB-nya tidak ada. Menabi bahasa kasar kan, kita tidak akan tidak ada kencing dan tidak berak. Tidak ada. Walaupun makan sekenyang apapun tuh tidak ada rasanya kenyang dan ingin beol loh, sombong. Subhanallah. Karena kita ini kan kadang masih di dunia, kita tahu sudah terikat atau ada batasan, kita tidak membatasi. Akhirnya kita sendiri yang bingung. Seperti umpamanya makanan. Ya, seandainya Mas Gofar di sini pengen makan ya, bakso umpamanya. Tapi ketika itu kenyang, apapun makanan yang ada akan dimakan. Tapi di surga, ya jenis minuman dan makanan apapun itu, ya, tidak usah akan tidak akan kencing gitu, tidak akan beol, tidak akan. Ya. Tapi kalau di dunia masih. Karena memaksakan memakan sesuatu yang tanda kutip tak beratur, akhirnya jadi penyakit juga ke tubuh itu. Ya, wallahu a'lam. Kalau di surga tidak ada. Ya, walaysa lakum al-balgham wal buzaq wat tabkhit walaysa lakum al-kumalu walal baraghithu walad daran. Ya. Dan bagi penghuni surga tidak ada dahak al-balgham wal buzaq dan tidak ada ludah air liur lagi atau ludah. Jadi tidak ada nih. Tidak ada ceritanya kita. Jadi kayak gula sebagian tak buat sehat ya. Si tapi enggak saya pelengan. Tersumbat pilek. Kalau di surga tidak ada itu. Ngomong aja sudah, ya. Ngomong aja, ya. Kemudian tidak ada cukan tamkhid. Nah, ingus ketika itu. Ya, tidak ada. Walisalakum al-kumalu dan tidak walal baraghith, tidak ada kutu, ya, tidak ada baraghith nyamuk, ya, tidak walal daranu dan tidak ada kotoran, wal juffun wa anfusukum tasbihatu, ya, tasbihatun, ya. Jadi tidak ada kotoran, tidak ada nyamuk, tidak ada kutu, bersih. Wa anfusukum dan adapun nafas kita nanti di surga orang yang ahlul jannah tasbihatun, itu bertasbih. Jadi suara ini sekali toh, tapi subhanallah, subhanallah, subhanallah. Suaranya nafas kita itu subhanallah, subhanallah. Tidak, bukan ngos-ngosan, tidak. Tapi nafasnya kita adalah bertasbih. Maka syuknya latihan, ya. Latihan dalam menggunakan nafas. Kita setiap detik nafas, tapi seyogyanya mungkin kita belajar menjadi penghuni surga. Maka gunakan nafas itu untuk zikrullah. Contoh epon, astagfirullahaladzim, keluar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nabi kita mengikuti tentang thariqah, ya. Kita berpikir tentang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya terserah sudah, pokoknya kalimat at-thayyibah. Biasakan. Makanya dahsyat ini ketika nafas ditahan. Bisa mengaltok Mas Levi nanti itu. Kenapa? Karena kebanyakan manusia bernafas tapi dia korbankan tidak bernafas sebentar saja. Tapi niatnya dalam memiliki kesaktian maka jadi sakti nanti.
Tapi subhanallah ketika niatnya adalah ingin dekat dengan zat yang menciptakan kesaktian, keren ya. Jadi sekali-kali tidak bernafas baca Al-Fatihah 10 kali karena Allah. Enak. Mas Revi datang, ayo keluarkan tenagamu. Bukan untuk itu aku. Tidak. Alhamdulillah. Yang manusia yang lain baca Al-Fatihah dengan normal, tapi kita membaca Al-Fatihah dengan pengorbanan tak bernafas. Pasti ada sesuatu yang karomah. Ya, itu yang niatnya layang pas nyari kesaktian. Itu nih gua. Wah, ya, maka niatkan taqarruban ilallah. Itu cuma sebatas ketika ada itu aja akan mendapatkan karomah. Ini buktinya ahlul jannah juga sekali itu. Jadi nafas mereka ahlul jannah adalah bertasbih kepada Allah, ya. Wa iraqikum tarsyihun kal miski, dan adapun keringat dari ahlul jannah itu mengalir kal miski bagaikan minyak misik, wal ambar dan minyak ambar. Jadi di surga tidak ada bau. Ya, keringatnya aja itu adalah seharum minyak misik dan minyak ambar. Ini minyak sepaling apa? Harum dengan itu ya. Jadi nanti keringatnya kita aja harum itu di surga. Ya, jadi kalau masih di dunia, seandainya janggola kita ketemu sama orang bau, tikal jago dasar bau, karena di dunia masih itu. Kalau di surga, tidak ada kata-kata bau itu, maka harum saja. Tapi pun naudzubillah, tuan gula bau melolo. Berarti ini surga, neraka gitu. Ya, karena yang berdesa bau melolo, yaitu neraka. Naudzubillah. Jadi kalau masih di dunia sekali tuh, ya ada bau, ada ini, ada itu, di surga nanti yang nggak ada. Ya, di surga. Kemudian walaysa fi ajsadihim sya'run ya illal hajib wal juffun wad dhafair, ya. Dan ahlul jannah, di dalam jasad-jasadnya ahlul jannah itu tidak ada rambut. Rambut maksudnya yang dimaksud ini bulu ketiak kita, tausa apanya kita potong sudah dengan sendirinya halus mulus. Ya, subhanallah, kecuali ya al-hajib alis, kemudian wal juffun bulu mata, ya, kemudian wad dhafair dan kuku-kuku, ya, sya'run, ya, kuku-kuku, wa tulu kullihim mithlu tuli Adam alaihi salam, ya. Juga ahlul jannah nanti, ya, panjangnya ya, kenapa panjang? Berarti tinggi ini. Tingginya ahlul jannah itu sama seperti tingginya Nabi Adam alaihissalam. Berapa meter? Kurang lebih 3 meter. Jadi jangan khawatir, jangan orang-orang saya kati tenggula termasuk kotet apa. Tak ada ki. Ternyata di surga nanti disamaratakan semua itu. Tengki saja. Kalau di dunia orang-orang yang tinggi itu pas genteng soga itu adalah melambangkan wanita atau seorang pria yang gagah, ya. Hebat nagu, keren, ya. Tapi dengan surga bagi sobuh pada keren saja. Subhanallah. Jadi umpaman terbangki di orang yang tak keren, umpama. Coba jangan tak keren. Ya, jangan takjub, santai aja. Namanya di dunia pasti ada yang keren, ada yang tidak keren. Enggak apa-apa. Karena masih di dunia, nanti dengan surga maka saja akan disamaratakan. Kemudian ya, seberapa panjang tingginya ya? Tinggi, ya, berarti tinggi ya. Yang dimana tingginya Nabi Adam alaihissalam situna dhira'an, ya, itu 60 dhira'. 60 dhira' ya kira-kira 3 meter. Nah, orang tertinggi sedunia semakin itu kurang lebih 1 meter. Bedes lebih. Pemain bola biasanya saya bola. Ya, 1 meter. Paling tinggi. Ada yang 2 meter. Ada yang 2 meter. Nah ini kurang lebihnya 60 dhira'. Itu maknanya ya kurang lebih bisa 6 meter. 3 sampai 6 meter tingginya. Tapi sekarang sudah keren. Orang yang 2,5 meter aja sudah keren itu. Tapi surga nanti disamaratakan. Tingginya ahlul jannah adalah semisal dengan tingginya Nabi Adam alaihi salam. Wasannu kullihim mithlu sanni Isa alaihi salam, ya. Dan umurnya
penghuni surga itu sama dengan umurnya Nabi Isa alaihissalam. Berapa? 33 sana. 33 tahun. Jadi pakai alhamdulillah santai, yang ulang. Kak Dito insyaallah pun belajar dengan surga. Apa sebab? Karena umur tak pada. Ada yang agak muda, ada yang ampun sepuh. Loh nanti surga tidak ada sama, tidak ada perbedaan nanti. Kenapa? Karena umur apa ada. Sempurna apa? 33 tahun. Ngodekepi. Ya, ngodekepi. Tapi mau tak ingat ke surga, enggak mungkin kita ini berkumpul ketika itu. Karena terbuka kita ingat surga, dan Allah ridho kita untuk memasukinya, maka insya Allah ya ketika di surga semua nanti disamaratakan. Ya, umurnya 33 tahun sebagaimana umurnya Nabi Isa alaihissalam. Jadi Nabi Isa ngode berarti 33 tahun. Ya. Kemudian dalam hal itu bukan masalah umurnya. Wa jamalu kullihim mithlu jamali Yusuf alaihi salam, dan kegantengan para penghuni surga adalah semisal kegantengannya Nabi Yusuf alaihi wasallam. Wa aswatuhum, dan suara kemerduan suara ahlul jannah mithlu sauti Dawud alaihi salam, adalah semisal dengan suaranya Nabi Dawud alaihi salam. Wa khuluquhum mithlu khuluqi Muhammadin alaihi salatu wassalam. Ya. Dan ada dua tafsiranlah, ada yang mengatakan bodinya atau akhlaknya adalah seperti akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak juga bermakna bodinya. Ya, itu semua penghuni surga seperti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Sekarang mungkin gambaran surga dari tafsir ayat salamu qaulam mir rabbir rahim. Kesimpulan epon, nanti di surga kita setia akan bertemu dengan Allah, ya. Kemudian Allah akan menyapa kita dengan cara assalamualaikum ya ahlal jannah, atau salamu qaulam mir rabbir rahim, maknanya sekali itu. Jadi Allah akan secara langsung menyambut kita dengan mengatakan keselamatan bagimu, maka selamat setia ahlul jannah. Ada yang mengatakan seperti itu bukan Allah, tapi para malaikat yang menyampaikan itu kepada ahlul jannah, ya. Kemudian mengatakan assalamu alayka ya ahlal jannah mir rabbikumur rahim. Ada dua tafsir itu, dan kejelasan Islam tentang bahwasanya dengan surga tidak ada sudah keresahan, kesakitan, hal-hal yang berbau menyedihkan selama ketika di dunia. Yang ada ketika itu senang, nikmat, dan nikmat paling puncak adalah nikmat kita bertemu musyahadah dekat Allah Subhanahu wa taala. Termuka dari awal sampai akhir teki ilmu sinafi terbarokah, dan kita setia kelak oleh Allah takdir kesukanin diridai kangkui memasuki surga ipon beliau. Amin Allahumma amin. Taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Rabb la haula wa ruwiya an Abi Sa'idin al-Khudri wallahu a'lam bis-shawab. Rabbana wanfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina amin ya rabbal alamin. Wa bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbil alamin la kulli halin wa ni'matin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Pak Haji enggak ikut, Bang? Oh, enggak dong. Ya Allah. Saya kepala pusing.
Kopi teh. Teh. Sambil minta doa gitu Bapak Anto pengen belajar jadi penghuni surga juga karena di surga nanti terdapat macam-macam kali itu pada samudra witening cream di Panto teman kita mau buka launching apa nyaman ya produk ya, kosmetik ya produk semoga Allah berkahi kan itu. Jadi saya mungkin mau saya online, saya biasa jualan online, saya oh ini Panto ada ya Allah ya Allah Itu Pak. Nangkinang Pak. rajin masak kan sering online loh. Coba San. Kan sering online loh. Masih kan pada ya masih WA status jual online. Ya mulai ada yang tertarik. Oh nanti itu ada mungkin. Ya Allah. Cukup. Oh jangan jangan diputar. Ya Allah. Kesusahan. Dimatikan. Belum. Belum dimatikan. Belum.